«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Икона. Тәре. Икона в стиле аниме. Аниме стилендә төшөрөлгән тәре. Икона в стиле аниме. Аниме стилендә төшөрөлгән тәре. Русская православная церковь обратила внимание на иконы, нарисованные в стиле аниме. Урыҫ православ сиркәүе аниме стилендә төшөрөлгән тәреләргә иғтибар иткән. Русская православная церковь обратила внимание на иконы, нарисованные в стиле аниме. Урыҫ православ сиркәүе аниме стилендә төшөрөлгән тәреләргә иғтибар иткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».